bayan mo. Apay nga isalani. Kaslasan ka mat anaragsak ang aklon iti panagayat ko. Naragsakak, Marshal. Ngamin saan lata maikat iti kaunggak ti panagdandanag ko. Anya ti pagdandanagam? Amangan nga minumaaman ni nanang ko. Sigurado nga ungtanak dayjay. Di ka madanagan salani. Di nan tumaamuan ti may papan iti relasyon ta. Sigurado ka? Wen, agtalag ka di kanyak. Nga kasanon nagsikuga. Sika talaga. Ay ayaten ka. Ngam di na kayat asawan. Agapo tagayan ayatan. Kat agsikog ka na dagos. Dakkel ti respeto ken ka. Agyaman ak unay no kasda, Marshal. Agyaman ak unay. Edgar, rumbang lang nga agalisto ka. Mapmapanan tiyal daw. Ngam awan mo ti maawis yung amainayon kada tayo. Araramidin mi matamin akabalan mi, Pangulo. Ngam talaga narigat ti agawis iti mainayon kada tayo. Diyak kaya tayo ta panagras-rason mo, Edgar. Kasi timbagak, agalisto ka. Aramidin amin nakabaalam. Pangulo. Rugrugi pa lang data. Isanas ka na maruam kan. Tabayat abumay bayag kan dumakdakkel ti grupo tayo. Umad-adumat ti responsibilidad tayo. Isa na mabalin ngagpatay-patay kayo. Pangulo. Diyak kaya ti puro sa ulaan. Agunay kayo. Tainton makompleto ti grupo tayo. May patungpal tayo matan ti misyon tayo. Apay ka di, Edgar. Kasla na nag-unay ti pampanunutan. Ay. Kinarkaro na kitin. Kasano? Kat mapilpilayan ti grupo tayo, Mirna. Kasano ako nam amapilpilayan? Kita man ngamin. Mano tayo lang ang miyembro. Kurang tayo talaga. Di mon pagparikutan day ta, Edgar. Addan tulat ta mainayon. Di ka ngamin agapura. Kaanon tungay? Di ka ngamin agapura. Addan to ti aldaw nga adda ti mainayon kada tayo. Inot-inot ngamin Di ka agapura kunak manan. Kasanon? No adumanan ti sao ni Pangulo. Among matan ti ugali ni Pangulo. Iso adimon ikan kano. Tinapadad. Di mo tubngaran dagiti pagalagadan iti grupo tayo. Mirna. Sana bali, Edgar. Grupo tayo. Iso nga agtitinulong tayo. Kasla italaang amakitak day ta lalaki Olive. Asino ti dakdakamatan? Day taman linabsan ta lalaki. Transferring ata? Uwan nga paiso niya. Amangan mo't no transfer nga paiso. Wan siguro. Ay na. Nagta-erbes. Sika talaga siya, Lani. Ipulong ka ni Marshal. Ala ni da ito Api ngay pulong nakngay. Awan matimadian na isawang ko Joke lang siya, Lani. Danag mo na yan. Di ka agar-aramid, Olive. No ag-break kami, sikat aking basol. Ay na, in love ka talaga niya. Ulitak manan, awan ti pagdanagam, gaputa awan ti maidanon ken kuana. Anak ko, kumusta mo ti panagadal mo? Nasaya at latamat, nanang. Ay, nasaya at nga ron no kasta, anak ko. Igaid mo ti panagadal mo. Gaputa para mutlaken ka ti amin. Wan, nanang. Si kanto ti agnomar iti dayta. Gaputa dumalat ta ti adda nagadalan na. Wan, nanang. Kas makita mo't anak ko. Awan sa ni ko atayo. Awan ti maipatawid ko ken ka. Iso nga ikarkarigatan ka apagadalan. Wan, nanang. Ay, agyaman anak ko. Kat ulitak ti imbagak Agadal ka anaimbag, tapara metla iti masakbayam.
Agsagana ka, Edgar. Apay, Mirna. Rumwarta. Sa dino ti papananda? Bilin ni Pangulo a rumwartayo. Mapantayo agpaliiw iti aglawlaw. Kat gundawayan tanda ito'y. Tapno agkita iti mabalin tayo a pagrekrutan. Ala, wanan. No kasta, data ti agkuyog? Wen, ngam agannad ka ah. Di ka basta-basta agsasaw no addaman masalaw tayo. Obserbaran tayo pa'y anaimbag. Wan, Mirna. Narigatan. Amangan no dagiti masalaw ta. Kat karaman kadagiti kayat tayo abalsan. Olive, adda man ang lalaki anataer. Anya? Wen, ngam, adamot kadwa na a babae. Kat, apay nga rod akas ti jar mo. Kasla malidayan ka matitikas ta unay. Nobya na nga taday jay. Kat anya ko man o nobya na. Awan, naibagak lang. Oy, di mo ibaga ang masakitan day tariknam. Saan mo? Ay na siya lani. Apay nga aginteres ka unay ti day ja lalaki. Addan ni Marshall. Iso adi ka man mangpanpansin iti sabali a lalaki. Alawanan, lipato mo ti imbaga. Italamanan nga kuyog ta siya lani. Kailiw ka unayin. Ano santa ati kastoy? Anya nga rod, kat agad-adal tapay lang. Ado ti pa ka kumikuman ta. Wen, siya lani. Agadal ta na imbag. Tapno maadaan ta itinaranyag ang masakbayan. Juan Marshall. Ngam, Apay nga ngagsanay ka. Anda ka di parikot? awan, adala pang panunutak. Kabailan nakngata ni nanang apagadalan? Ay na, di kagdanag. Makalpas ka iti panagadal mo. Basta tulungan mo ti bagim. Apay ka di akaslan na unag akanayon ti pampanunutam, Edgar. Pampanunutak dagiti pasamak iti pamilyami, Mirna. Ha? Nagsisinak kami asa nga pamilya. Gapu ka dagiti gamrud apada pinarswa. Isuda ti makagapo. No apay adjakon ammo ti ayan dagiti naganak ko. Edgar? Inagaw da amin asa ni kuwa ni tatang. Ultimo na kaipatakderan ti balay mi. Katidakas. Awan man laang tinangtulong kada kami. Edgar? Dayta ti kang runaan a rason. No apay akayat ko ti agibalas. Nakakaasi ni tatang. Pinagbalinda ang nakakaasi. Sa diwa pay laang iti panunot ko ti kinaranggas da. Ala, sana bali. Agtitinulong tayo amang singir kadagiti tattao amasaknan. Gapu iti kastaan na pasamak iti biyagyo. Kat sapay la kuma. Ta si bibiyag da pay laang aging gaita. Day tamat ti kanayon ko adawatan. Sapay kuma, taag kikita kaming tupay. Di ka mapukawan itinamnama, Edgar. Dumteng tulat tadayta, agon daway. Mas daawak, Olive. Oh, apay ka di manan siya lani. Saanan ang nagsubsubli di na gwapo a lalaki? Apay, kailiw mo ang makita? Saan mo? Mas daawak lang amin. Gaputadya ko nakit-kita. Aminin. Asino nga taday di a lalaki? Apay nga taadya ko nakit-kita dito'y pagadalan. Wano? Nagsardangatan nga agadan. Ay, mainay-nayon pa'y day di apang panunutan. Ngam, apay nga takas to'y tiriknak. Diyak maawatan. Siya lani? Anda ka matlagayam dito eh. Marshall,
Di mo pa yan napuutan ti asidag ko. Kasla na unag ti pampanunutan. Pasensya kan. Dala ngamin pampanunutan. Anya nga min dayta? Ada ka di parikot mo? Awan parikot ko. Pampanunutan ngamin. No anya ti isubmit ko a project ko iji may sa a subject mi. Sigurado ka? Wan. Kung naklakit tin no anya. Naimaglakit din. Dana kapanunutak iti rason ko. Narigatin no maamuan na. No anya ti pampanunutan. Olive, kasla jakon ay ayatan ni Marshall. Anya? Apay, nagapa kayo kadi? Saan mat? Nga mariknak laang akasla na punasan ti panagayat ko. Si kamot siya lani. Kat no nagsingpat ni Marshall, Wan, nasingpat. Nga mapupukaw nga ruden ti panagayat ko kenkwana. ay na, kasaritam siya lani. Ibagam ti podno amarikrik nam. Bay amon, basta jakon panpansinan. No madlaw na, o di nasayaat. Ngam no saan, makaamon itibiyag na. Ay na siya lani. Saan anasaya ti kasta? Sigurado ang masakitan dayjay no kastaman bilang ti aramidem. Ay, mariknak nga ruod nga awanen panagayat ko kenkwana. No makan ko ma, natamnayan tiraman na. No awanan ti mariknam a panagayat ken kuana, maawatak dayta. Ngam ti kayat ko laang nga aramidem, kasaritam a naimbag. Tapno saan mo't unay a masakitan jay tao, siya lani. Anak ko, da kayo kadipay itinobyo. Wana nang, ngam planok nga rod nga i-break. Ha? Wana nang, mariknak ngamin adjakon ay ayatan. Ay, do may papan itirik nam. Sika, ti ayan na dayta, anak ko. Tilaang makunak. Nasaysaya at ngamin, no ipamaysam ko mati atensyon mo iti panagadal mo. Wana nang, Aramidem amin akabailam ita, para iti masakbayan. Ay, nadaras ti panagtulid ti aldaw. Ay, narigat ti panagbiag ita. Kasanon, no narigrigat ton inton panawin niya. wan nga rod nanang. Day tamot lang ti pampanunutak. Iso ako nak nga i-break ko ni Marshall. Tapno makakonsentrate tak iti panagadal ko. Olive, mabalin ka di akasarita ka. Apay ka di, Marshall? Awan ka di ti madmadlaw mo iti gayem mo. Ha? Apay ka di? Kalaat nga mina nagbaliw kanyak. Dandani di na kon kaya ta kasarita. Awan mati amo ka nagbasulakan ko ana. Anya? When Olive, dayta ti madmadlaw ko ken ko ana. Iso apang asim ko ma. Ibagam kanyak. No anyaman ti nasaon na ken ka aparikot na. Awan mo tinaybagbagan a parikot na. Ngam, adala ang nasa una kanyak, Marshall. Ha? Anya dayta? Diyak kayat nga unaan ni siya lani. Kayat ko nga iso ti mangibagakan ka. Saan asyak? Please, Olive. Ibagam ko makanyak no anya dayta. Ladingitak, Marshall. Diyak kayat ti makibiyang kada kayo. No anyaman ti mapaspasama kiti nagbaetan nyo. Urnusen nyo kumaday ta adagos. Shalani, agsao ka ko ma. Apay akastamat ten ti panangkitam kanyak. Marshall, Apay ka di akasta ka. Ada ka di parikot mo. awan. Ngam apay nga rod akasta ka. Kasla ka nayon ka amaimay-mayang. Marshall, Ken, anya jay nasao kanyak ni Olive. Adda ka no na ibagam ken kuana. Ngam di na kayat nga ibaga kanyak. aday mbaganakan ka? Wan, ngam di na kayat nga ibaga. Gaputa si kakano ti mismo amang ibaga kanyak. Ha?
Iso apang asim. Ibagam ko mano anya dayta. Tapno amok mater aramidak. Kayat mo ka di amaamuan, Marshall. Nakasagana ka dumag. Sige, danggam nga rod di bagak. Shalani. Waswasan tan ti relasyon ta, Marshall. Anya? Nakasagana ka dumag iti ibagam salani. Iso apang asim. Ibagam ko man. Tangay agpilit ka. Danggam nga rod anaimbag ti bagak. Shalani. Waswasan tan ti relasyon ta, Marshall. Anya? One, mariknak asaan akon anaragsak iti relasyon ta. Iso apang nga asim ta itud mon ti wayawayak. Anya tinagbasulak. Taramidam kanyak ti kastoy, Shalani. Apay akalaat matanda ito'y adesisyon mo. Pakawanan na ko, Ma Marshall. Imbagak laang tipod no amarikrik na. Shalani. Sana bale tagad adal tapay laang. Adupay ti mapasamak iti biyag ta. Sikat ti inspirasyon ko iti panag-aadal ko, Shalani. Diyak kabalan numapukaw ka iti biyag ko. Pagbalinam nga inspirasyon dagiti arapaap mo. Ket ikarigatam atun uyan dagita nga arapaap. Agsinata, tapno maikanta iti konsentrasyon nga agadal. Ket agadal ta kumaan na imbag para iti masakbayan ta. Awanin ti maramidak. No talaga di na kun ay-ayaten. Sige. Palubusan ka. Ket sapay ko ma. Taagadal ka nga rod na imbag. Para itinaranyag ang masakbayan. Nagsakita talaga ti Riknak, Olive. Diyak amin ninamnama akastoy ti aramidan ni Shalani. Saan ta atengal ti panunot kan Riknana, Marshall? Iso nga aklo ng matan tinagbalin a desisyon na. Narigat mo't laang, no ipilit mo ti bagim kan kuana. Awan mat mo ka nagbasulak ken kuana. Sa anak mo't nga istrikto a boyfriend. Ngam apay ngay naramid na kanyak ti kastoy. Kas iti nakunak, ada bukod na a desisyon. Ado dagiti kayat na nga aramidan iti biyag na. Kayat na pa'y nga agmay maysa. Iso siguro nga inaramid na ti kasjay. Olive. Ala, aklo naman Marshall. Kan maysa, ubing tayo pa'y. Igaad tayo pa'y ket diti panagadal tayo. Enjoyan tayo pa'y tibiyag tayo, kas maysa nga estudyante. Sana bale, dumtunto ti umno a panawin para iti day taabanag. Wen Olive. Agyaman ak. Gaputad da ka nakasagana a dumngeg kanyak. Ket ikarik iti bagik. Apasaya atak ti biyag ko. Tapno matungpal ko ti imbaga ni Shalani. Idi nag-break kami. Agadal kami na imbag para iti masakbayan mi. Adda manen ti estranghero a lalaki. Italaang amakita ka. Ha? Umasidag kanya. Ay, miss. Hi, sir. Edgar tinagan ko. Edlatan, miss. Mabalin ka di maamuan. Noon niya ti madaydayaw anagan mo. Siyak ni Shalani. Nagmayat tinagan mo Maibagay iti kinapintas mo. Awagan naklatan iti Ed. Ed, kunamlatan. Ed gayam tinagan mo. Ay na, nagtaur ka talaga. Miss, ada ka di bagbagam? Awan Ed. Kasla italaang manen amakita ka. Un miss, italaang manan na makaumayak dito'y pagadalan nyo. Malagip ko ngamin. Nakita ka idin. Ngam kasla nabayagan day jay. Kunak nga rod no transferi ka dito Saan, Shalani? Imayak. Da ko mai-introduce ko kan ka. Anya day ta? Anam panagkunak. Saanan nga umanay ti oras ta. No itan ti panagsarita ta.
Amangan no mabalin, nga inton sa balay lang ng aldaw. Masapa ka arumar inton Huwebes. Urayan nak ditoy. Tapag saritaan tanuan niya manday tangay bagbagam. O sige, ket agyaman ak siya lani. Agyaman nakmat, Ed. Agkita tanto inton Huwebes. Amom ka di? Naam-amu kun jay estranghero a lalaki. Anya? Wan Olive. Ed, tinagan na. Kasano anam-am mo? Inasit ganak idi kalman. Kat nakiam-am mo. Ay na, sika talaga siya lani. Estranghero day jay. Iso adi ka unay agtaltalag kan kwa na. Madlaw mat anaanos. Kasta talaga ti tao. Nasingpet iti damo. Ngam inton agbayag. Rumorto matlaang ti pudno aburik na. Ay basta, nalag-antirik nak iti dayja a lalaki. Kat agkita kaminto inton Huwebes. Gaputad da kano ibaga na kanya. Anya? Wan Olive. Ay na, balaagan ka manan siya lani. Agan annad kay ti dayjay nga Ed. Gaputa di mo amu ti pudpud no akinatao na. Edgar, kurang tayo pa iti grupo. Awan katulungan tayo, numan mano tayo lang. Huwag nga ron, Pangulo. Hanggang sana bale. Tamanay nayunan tayon to. Wan matkat di. Ngam no ita, panagkunak, mabalin tayo narugyang tiyagkaraw. Anya ti kayat yu asawan, Pangulo? Panawanan tapno mapantayo agdakiwas iti ili. Hintaya ag-obserbar, tapno ammo tayo no anya ti umuna nga iwayat tayo karag iti plano. Uwan, Pangulo. Kagiddan na ita ti panag-recruit tayo karag iti mayat ako mapeng kada tayo. Ngam ulitak ti bilin ko kada kayo. Masapol nga agan annad kayo. Agyaman na kiti oras mo, Shalani. Agyaman nakmat unay, Ed. Kat panunutak an imbag ti injayam kanya. Wan. Naragsak ti grupo mi. Nawaya ka ang mga ramid iti kayat mo. Nga awan ti mangkon kontrol kan ka. Adda freedom mo, ako nada. Ed, Patsyak addi ka agbabawi. Numainayon ka kada kami, Shalani. Gaput awan ti pressure iti ayan mi. Awan ti makibibiyang kan ka. sigurado ka kadi amayat ti grupo yo, Ed? Masiguradok dayta. Gaput may salaan ti kayat mi ang mapasamak. Kontraan dagiti kilo a pagalagadan. Ken mangbales kadagiti nang pasakit kada kami. Sige, agsarak tanto manen inton sumaruno nga aldaw. Ket maamwam to ti desisyon ko. Kumusta nga iti panagadal mo kaanakan? Mayat-mat, anti, sa anak unay amarigatan iji pagadalan. Maragsakan nak amakangag iti dayta. Ala, igaod mo ti panagadal mo, tapno makaturpos ka. Wananti, Sikala ang tinamnamaan ni nanang mo, iso adi mo ko mapaayan. Kan oray siyak, namnamaak ang makaturpos ka. wananti. Nasingpot ka, kan nasaririt ka. Iso nga amok nga agturpos kantaw. Kat dakaminto ti kang runaan ang maragsakan para itibaligin. Shalani, among ka di? Ado ka nung ti mataktakawan iji sentro? Kasta aya. Wan, ay na, nakabutbutong ti mapaspasamak itan. Ha? Unay kamutan, Shalani. Apay ka di akasta ka. Kasla di mo mauawatan dagiti ibagbagak. Diyak nga rod maipamay sa ti panunot ko. Mais-stressak pa yun. Apay ka di ngamin. Adda ngamin bagsak ko. Anya? Wen Olive, iso day ti parikot ko. Nangatuunay ti expectation dananang kan ni Antit. Kat no maamuan da day ta, sigurado ang maupay da kanya. Ay na, di ka unay agpanpanunot. Adapay remedyo. Kan may salaan mo ti bagsak mo. Ay, diyak ka mo, Olive. Talaga ang mariribukan ak unay.
Talaga naragsak ti lubong tayo, Edgar. Awan makibiyang ka na tayo. Kan agbyag talata nga oray saan tayo nagtrabaho. Un nga rod, Pangulo. Naitati magbagak idikan ka. Isa kinunakin ka, sumurot ka kada kami. Tap na mapunas ti saem amarikrik-nam. Gapoy tinapasama kiti pamilyayo. Pangulo. Agsaga na dagiti at tao. Tas singir to ida itinangina. Ops, relax ka lang, Edgar. Saan pa nga ita? Ta saan tayo pa yan nakasakana? Un, Pangulo. Ngamnam na maakto. Amaikan iti hostisya. Tinapasamak iti pamilyami. Di ka madanagan. Mainayon day ta iti misyon tayo. Ngam timing lang. Narigat pa ita. Ta saan pa ya kompleto dagiti usar tayo. Oh, apay akasla sa bali ti Jarmo ita, Shalani. Apay, adda ka di parikot mo? Ay, talagang adda parikot ko, Ed. Apay, anyang amin ayada ita. Ma-stress ha. Gapot adda bagsak ko. Kat sigurado akaguradak dagiti naganak ko. Anya? Wen, Ed. Diyak ka mo tiaramida. Kasla maumaak pa yan. Gapo ta ma-pressure ak unay. Gapo iti na nga to unay nga expectation dananang kanya. Simple lang ti solusyon na dayta, Shalani. Ha? Di mo ngamin pampanunutan. Kanjay kunakan ka. Ano sumurot ka kada kami. Awan to dagita parikot mo. Anya? Awan, Shalani. Gapo ta puro ragsak. Ti adda iti grupo mi. Sa anak pa'y anak kapangedang, Ed. Ibagaktukan ka. Sige, Shalani. Di ka apuraan. Jay kunak akan ka. Di mo unay pagparikutan dayta. Gaputa simple lang dayta. Madadaala ang tipintas mo. Anya? Mayat sa ti aldaw mo itaan, Shalani. Win Olive, gapot na orekas ka sa no? Limag antirik nga. Ha? Wan, gapot na naragsak akasarasarita ni Ed. Anya? No kasta, nagkita kayo manan? Win Olive, kat amom ka di? Naglag antirik na kan kwa na. Ha? Nasingput ni Ed. Kan naragsak akasarasarita. Kan may sa? Kasla kayat kumitun ti makigrupo kadakwada. Ay na, Shalani. Agpanunot ka kumaan na imbag. Di ka agdardara sudos. Ha? Di mo amunoan niya ti talaga agrupo da. Ang mga no kamang damat ti rebelde. Anya? Iti kasjay akinataar na? Kamang ti rebelde ti grupo da? Anya tamutangay. Iso nga agan anad ka kuma. Ay basta, may sa ti masiguradok itiriknak. Nalagan tiriknak ken kwa na. Ken kasla kayat ko ida suportaran kadag iti misyon da. Madlaw ko anaragsak akanayon ni Shalani, Olive. Ay, jakman amoy ti dadya agayam ko, Marshal. Ha? Apay ka di? Malagip mo ka di ibagbagak idikan ka nga estranghero a lalaki? Apay ka di day, Chay. Agayan ayat da ka din? Saan mat ket di? Ngam nagtalak adagos iti dayjay nga Ed. Ket di na pay amam mo unay. Anya? Wen Marshal, ket ti dakas na, ada ka no iyaw awis dayjay nga Ed kan kuana. Ket kinunal ket din akasla kayat na asuportaran ti grupo dayjay nga Ed. Anya? No iso amis mo tinang ibagay iti dayta. Patsak asaan ta akabalan at tubngaren. Iso apan ako na nasaysayat no kasaritam amis mo ti inana. Wan nga ron, Marshal. Ada atap ko ag grupo dagiti makakanigid dayjay. Anyan ni Shalani. Amangan kit din no mairubo iti daytang aramiden na. Wan nga rod, Marshal. Uray nag-break kami kini Shalani. Napatagpay lang kanyak. Iso apadasak akasarita.
sakbay ama ilawan. Anak ko, adda na sa utigayem mo kanyak. Ha? Anya dayjay nanang? Syalanay, anak. Asino jay lalaki akasinsin narak mo. Ni, awan mo't nanang. Di ka kuman aglibak. Ed kano tinagan na. Katinakas, nabiit laeng anam-amom. Ngam nagtalekan adagos kan kuana. Ha? Anak ko, di ka kumaagdardara sudos. Narigat ti basta agtaleklatan. Kan maysa, agan-anad ka. Di ka kumakumapkapang iti grupo, nga idijaya daken ka. Imbaga amin ni Olive dagita kada kayo, nanang. Wen, anak ko. Gapu tadi mumut kanun ikan kano. No iso ti makisarita ken ka. Bayan nyo, nanang. Siya kun ti makaamo iti day taabanag. Didak pa kadanagan. Agin lalain mo't dayjay nga Olive. Kunam lano asino anang ibagakin ni nanang. Oh, ada ka matgayam dito nga tugtugaw siya lani. Nasaya at may ka dito'y Olive. Wan, birbiroken ka ngamin ijay benches, ngam awan ka mat. Dito'y matgayam, di pa kasarakaken ka. Olive, Apay ka di akastamot, tanti pa nang kitam kanyak. agin lalaing kamat anya. Apay atinong panak, siya lani. Siya lani. Apay ka di akastamot, tanti pa nang kitam kanyak. Agin lalaing kamat anya. Apay atinong panak. Agin lalaing kamat anya, Olive. Apay atilaing bagbagam kininanang ko. Ha? Ibagam laang no umapal ka kanya. Gaputa siyak tinakasiningad ni Ed. Siya lani, maawatan ako ma. Naaramid ko lang dayjay, gaputa isaksakit ka. Anya? Isaksakit? No talaga nga isaksakit na. Apay nga rod aninanang ko tinangibagaam iti kumporme. Siya lani, maawatan ako ma. Ninanang mo ti kinasarita, gaputa amok adinak denggan. Nalaing kamat anya. Kan apay nga imbagam kininanang ko, a miyembro ni Ed iti makanigid a grupo. Gaputa mariknak ama irobo ka laeng, no makisiningad ka kadakwada. Amo mo ti kayat da nga aramidan. Kayat dati bumalis ka dagiti tattao anang pasakit kadakwada. Awan bibiyang mo, no anyaman ti kayat ko nga aramidan. Biyag ko daytoy, iso adinak pakibiyangan. Kat manipod ita, aglinipatan kas agayam. Ibilang kan ajak amam mo. Anya, isaksakit ka laang matsyalani. Ngam apay akas namot ang dagiti saum kanyak. Jak kasapulan ti sip-sip agayam, Olive. Iso amanipod ita, ibilang kan ajak amam mo. Gitakan. Anya ti mapaspasamak ken ka, Olive. Apay ngagsangsangit ka. Nagsakit ti Riknat. Gapo ka dagiti imbalikas ni Shalani kanyak, Marshal. Ha? Anya ti napasamak? Nasakit tinakam na. Gapo iti panakisarita kiti inana. Nasakit tinakam na. Gapo ta impudnok aminan kaninana loling ti maipapan iti bagsak na. Kan ni Ed. Kan ti panang suporta na iti grupo da. Anya mat ni Shalani. Di na nga tan napanunot, nga isaksakit mo laeng. Imbagak daytan kan kuan na Marshal. Imbagak ngar aramidak lang ti amin. Gapo ta jak kayat ama irobo. Kanjak kayat nga agaramid iti pagbabawyan nanto. Ngam talaga adinak maawatan. Talaga nagbaliwan ni Shalani. Sa bali ti impluensya ken kuana dayjay nga Ed. Amom ka ditimbaga na kanyak. Aglinipat kami kanon kasagayam. Gapo tayong bilang na ko na dinamam mo. Iso nagsakit ti Riknak, Marshal. Ala, bayam. Siyak ti makisarita ken kuana, Olive. Rumbeng ngagpanunot pa'y ana imbag.
Di na ko maisakripisyo ti panaggayem yo. Gapulaan iti dayjay nga Ed. Nakapangadeng akon. Kaya't kumatan ti sumali iti grupo yo. Talaga, Shalani? Wan, nagpampanunot na. Kat panag ko na, talaga naragsak ti panagbragyo. Kas makita kan ka. Naragsak kayo. Kan nawaya kayo ngagdakdakiwas. Awan ti pressure kan burdens yo. Iso sige, inayundak iti grupo yo, Ed. Agyaman ak unay. Gaputan na awis kamot langan, Shalani. Kat anyangay. Sumurot ka kadiitan, iji hideout mi? Day tati saan pa'y. Gaputadyak pa'y insagana dagiti arwata. Sabagay, maawatan ka, Shalani. Amangan mat, no agbabawi ka. Saan? Gaputan na uma akon iti taray ti panagbiag ko. Iskwelaan, balay, iskwelaan. Yakon maipamaysa ti panagadal ko. Alang rod, Shalani. Uray saan kapayla nga sumurot kada kami. Ngam si kapayla ang ti agbalin nga informant ti grupo. I-report mo kada kami, no adda dagiti amom ang mapaspasakitan. Dagiti kilo ang mapaspasamak iti lugar yo. Ken aminen ang maobserbar mo. Nga iti panagkunam, kat saan nga umno. Sige, Ed. Namnamaam. Aramidak to dayta. Makitayo kakadwa. Uray aglemlemmeng tayo. Kabalan tayo lapta ti agragsak. Dahito iti tandaanan nyo. Nasken anapudno kayo iti grupo. Ngem sakbay nga giwayat tayo kadag iti plano. Nasken nga agurnong tayo pa iti armas tayo. Nasapol ngagtakaw tayo. Tanos saan tayo nga aramidan dayta? Saan tayo mat ang makaipundar iti aramatan tayo? Ken masapol nga dapay mainayon iti grupo tayo. Pangulo! Okay. Kumusta ti panagdakdakiwas yo? Adda ka di matlaang naawis yo ang mainayon iti grupo tayo. Adda na awis ko, Pangulo. Saan pa'y anak kasagana, asumurot kanyak. Kat isupay lang ti agbalin nga informant tayo. Saan pa'y lang nga simurot dito'y hideout. O sige. Ngam obserbaran nyo anaimbag dagiti awisin nyo. Kita nyo anaimbag, no talaga adesidido na matlang asumrek iti grupo tayo. Anak ko, talaga ka di adimon kayat ti agadal? Saanan, nanang? Kat pakawanandak ko ma. Talaga ngamin adyak mayulo ti agadal. Hanggang sayang mo't, anak ko. Day talaang ti mabalin ko ang maipatawid kan ka. Sayang laang ti panawan, nanang. Manggadak kiti tapno addamot kwartak. Apay akasta kamutan. Nagbaliw ka. Gaputan na amiris ko. Mauray sa anak nga agadal. Agbiagak lata. Hanggang dumalapta ti adda-adal na, anak ko. Adun tupay ti saan anak kaadal nga amamok. Kat naragsak day ti panagbiag da. Jak amukan ka, Shalani. Talaga asabali ka itan. Kita nyo, kakadwa. Adumanan ti abasto tayo. Bunyarad! Ora aglames tayo ti arak. Awan problema. Di unay ang mga nuga po iti bartakyo, kat malipatan nyo ti agangas. Saan ni mat nga itulok ang mapasamak na ita? Nagimas pa ilang ti agbyag. Kakadwa! Sakbay nga ituloy tayo ti agraragsak. Ipalagip ko manen, ti kayat tayo nga aramidan. Uwan ka di, Mirna. Di ka mandanagan. Saan at timang raot iti anyaman nga establishment ti intay aramidan? No di kat ti tarigagay tayo, mapaksyat ti kinadakas iti pagilyan tayo. Kan dagiti kilo apagalagadan. Uwan, Mirna, saan mi analipatan dayta? Kat numaipapan iti grocery arinaut tayo. Kasapulan mat ngaminan, nga ramidan tayo dayta. Gaputa awanan kanan tayo. Sana bale,
Awan mo't ti dinangran tayo nga uray maysa. Uwan mat. Sabagay, husto ti kinunam. Ngam sapay kumata iti kabiitan apanawen. Mm. Rugyan tayon ti mangisayang kat kadagiti plano tayo nga aramidan. Talaga adida kun malapdan ang pumanaw nanang. Anya, nabambanugak anaggapo ijay uma. Ngam kastakit din ti ipasabat mo kanyak, anak ko. Natagtaganak nga rod anang ururay kada kayo nanang. Itaypay akayat ko ti pumanaw. Ngam inananusak tinanguray kada kayo. Ang mga noan nyamanan ti panunutin nyo. Anak ko, sa dino ngamin ti papanam. Kasla inawit mo pa'y amin agargarit mo. Mapanak nga rod agbirok iti trabahok nanang. Kaya't kuman ti maadaan iti bukod ko akwarta. Iso nga aramidak daytoy. Angam anak, saan na masapul a pumanaw ka? Makasapul kalatamot iti kwarta ditoy. Nulakit di ta nagagat ka nga agmula-mula iti natnatang. Diyak kaya ti kasta ang klase ti panagbiag. Makauma. Iso apasan siya kayo nanang. Talaga apo manawak dito'y lugar tayo. Sana bale, agsubli akto. Mano alawasan alita nakitkita ni Shalani, Marshal. Wan nga rod, Olive. Isumat lagam adisidido anak isina kanyak. Amangan no pimanawan. Wan no, amangan. No adakit di simurutan nan. Ha? Apay anak lahat ka itimbagak. Di mo ibaga asimurutan iti dayjay nga ed. Mabali na kasta. Gapo ta isumot la mismo tinagkuna. Akayat na asuportaran ti grupo dayjay nga ed. Anya? Anyan. Sana nagpampanunot. Dinadaal na ti masakbayan na. Ken ti biyag na. Mapantay di balayda. Mapantapan kan, nupod no ti atap ta. Agyamanak, gapo ta imbay kayo, Marshal, Barok, Oleg, balasang ko. Wana na. Gapo ta umay mi kumakitaan, no adda dito'y ni Shalani agayam mi. Oleg, ay, manu alawasan, asa na nagaw-awid ti anak ko. Anya? Ket, sa dino tinapanan na, nana. Sa dino timbaga na apapanan na. Dayta nga ron ti jak amo. Gapo ta di na imbaga, no sa dino ti papanan na. Basta nagpakadalaang, amapan ka no agbirok, iti panggadan na. Anya? Dayta ti parikot ko ita. Jak amo no sa dino ti nagturturungan na. Ay, sapay la kuma. Tasaan ana isagmak ti anak ko. Nana, agkid daw tayo ititulong dagiti otoridad. Sapulen tayo ni Shalani. Di ka matagtagari, Shalani. Diyak impagarup akas to'y gayam ti biyagyo dito'y. Apay, agbababawi ka kadi asimurot kanyak, Shalani. Saan? Mas daawak lang. Gaputan na saya at mati pa nagbiagyo dito eh. Kompleto kayo itimakan. Ken anya pa'y dita ang kagawaan. Anya? Aklunak, saan akas to'y ti ekspektarak a klase ti panagbiag dito eh. Gaputa ti ekspektarak, ket sulsulinak ti ayan nyo. Awanan kayo iti kagawaan. Ken tipid ti makmakan. Ngam, saan matgayam? Isu nga rod nga imbagak idikan ka. Asaan ka nga agbabawi no sumurot ka kanyak. Gapot tauray aglamlamang kami. Enjoy ti panagbiag mi. Wan, talaga adyak agbabawi asimurot. Gaputa makitak nga enjoy mat ti panagbiagyo ditoy. Talaga jakon mauray ni Shalani, Olive. Ay, mano abulan ng tinapalabas. Ngam saan ang nagparang. Nagkid daw tayo pa yan ititulong kadagiti otoridad. Ngam saan latamo ta nabirukan.
Wen nga rod, talaga siguro nga imadayon. Sa dino nga rod asuli ti lubong tinapnapanan na. Sayang. Sinayang na ti oportunidad para kinkwana. Isupay kalaat nga rod nagbaliw. Kalat ang nagbaliw. Sipod na amuna dayjay nga ed. Wen nga rod, talaga sa bali ti impluensya dayjay nga edken kuana. Panagkunak, saan pa yaman pali na sumurot ni Shalani iti pagnatayo? Apay ka di, Pangulo. Sigurado abirbirukan na pala ang aging gaita. Isanas kan ngagpalabas tayo pa iti sumagmaman o bulan. Sakbay nga isurot tayo karag iti pagnatayo. Sa bagay, husto kayo, Pangulo. Kan maysa, adu pa'y dagiti saan ana isuro kan kuana. Saan pa'y anak kasagana ang maipasungal ngal iti rinupak no kastaman bilang. Sigabis mo tinagkunay ti dayta, Edgar. Naskan nga rod nga ipakaawat mo dayta kinkwana. Ang mga numagagaran as sumurot kada tayo kat saan pa'y arumbang. Saan na balay, Pangulo? Siya akong timakam mo kan kuana. Ipakaawat ko dayta kan kuana. Manang luling, di mo kumabaybay antibagim. Kita manday talangam. Anya tinagkurangak iti anak ko. Tapno panawan na. Awan tinagkuranga, manang. Adumaten apang magbagakan ko na. Ngam talaga asaan adim ngag. Arig na napukawan ak iti anak. Gaputan na bayagan adyak nakit-kita ni Shalani. Di ka mapukawan iti namnama. Barang dumteng to ti aldaw ang makaamiris. Kat kalaat nga agsublik. Sapay lako mga rodta kasta, Aurea. Kat sapay kuma, tanasaya at ti kasasaad na. No sa di man ti ayan na ita. Manang Mirna, Apay ka di, Ed? ada ko makayat ko nga ibaga. Ang kasla mabutangak. Anya? Manang, Apay nga minaya? Ibagam nga minan nalagantirik na kan ka. Kan agtalal kak unay kan ka. Iisu asi ka lang ti pangibagak iti daytoy. Ha? Manang, maipapanday to'y ka ni Shalani. Apay ka di? Adda ka di parikot ka ni Shalani? Awan, manang. Ngam, mariknak nga gayata kan kuana. Anya? Saan mat siguro ang maiparit? Mabalin nga ta, ang maadaan kami iti relasyon no bilang laan. No, siyak. Awan ti makitak aparikot iti dayta. Basta amuyo ti limitasyon nyo. Amumat ti maiparit kan saan iti grupo. Uwan, manang. Kat agyaman ak unay iti panakaawat mo. Agyaman ak launay. Agrubat ka, Shalani. Adda pa panan tayo. Ha? Basta, sumurot ka kada kami. Sumurot ka ni Manang Mirna. Wan Edgar. Ngam, sa dino nga min ayat ipapanan tayo. Agpaili tayo. Agpaili? Iti kastoy nga oras? Wan. Kat agsagana ka, iti posible ang mapasamak. Anya? Agrubot ka, Shalani. Adda pa panan tayo. Ha? Basta sumurot ka kada kami. Sumurot ka ni Manang Mirna. Wan Ed. Ngam, sa dino nga min tipapanan tayo. Agpaili tayo. Agpaili? Iti kastoy nga oras? Wan, Shalani. Kat agsagana ka, iti posible ang mapasamak. Anya? Wan, Shalani. Basta gan-anad ka, kan sumurot ka kada kami. Di ka maisinsina kada kami.
Anya, Agrubat tayo. Agay ayaban dagiti kakadwa tayo. manang Mirna. Jakla impagarup adito'y matgayam ti papanan tayo. Wan, Shalani. Agawa am ti aggunay. Nga manang, apay akastoy. Nasken nga aramiden tayo ti kastoy. Gapu taawanan ti makan tayo. No saan tayo nga aggunay? Agbisin tayo ijay hideout. Anya, Wan, Shalani. Ala, agawaam. Tapno makarwarta dito yan. Urayin talatan dagiti kakadwa ijarwara. Ngamkas iti naibaga. Agan anad ka. Amangan no adda makakita kadata. no kasta. Agtataod iti takaw dagiti abasto tayo ijay hideout. Wan, Shalani. Kat dayto yan ti gundaway. Tapno maamwam anaimbag ti maipapan iti grupo tayo. Anyan ti kastoy. Natakawan ti kadakalan a groserya dito ili tayo, Marshal. Ita lang nga mapasamak na ito itiili tayo Ay, no kasta. Aging ga dito ili tayo. Adan dagiti managdakdakas. Deta ti pakakitaan, nga doon tinagbaliw ita a tiyempo. Ti lugar tayo asigod ang naurnos. At damot ti agtatakaw. Ay, Ngamala, saanin aday ta ti pakariribukan ta. Ikararag talangan, asapay la kumata saanin ang maulit ti kastoy ang napasamak. Nana, imayak gaputa kailiw kan. Agyaman akbalasang ko. Gaputa sa andak latta amalipatan. Saan to apulos ang mapasamak dayta, Nana? Nakagradwar kayo gaya man. Wan, Nana. Iso nga imay kasi narungkaran, tama nga naawan ton tiwayak, no adan mabiro ka katrabaho. Ay, sapay lako mga ruda. Tamakabirok kayo adagos iti panggedan nyo, balasang ko. Ay, no saan ko maapim manaw ni Shalani. Kadwayo ko nagturpos. Wan nga rod, Nana. Agam, awanan. Jak namnamaan makitak pa iti anak ko. Ay, amangan no nalipatan na tayo pa yan. Manoon atawan tinaglabas. Saan tayo ang mapukawan itinamnama, Nana? Agsublin tumot laang kada tayo ni Shalani. Shalani, nabayagan sipud nakikapang ka iti grupo tayo. Ado pa yan dagiti na isaysayang kat tayo a plano. Kat nakitak asan ka nagbaliw. Ha? Wan, Shalani. Kat day tati nakakitaak, iti kinapudno. Iso nga... Iso nga. Ituloy mo, Edgar. Iso anak nagtiriknakan ka. Anya, Wan, Shalani. Punno timbagakan ka. Agayatak unay ka. Kat ikarik. Ano man ikanak iti gundaway, amadaan ta iti relasyon. Agbalinak to anapudnukan ka. naklatak iti daytang imbagam, Edgar. Pangasim, ikanak kumapay iti nan anay apanawan. Panunutak pa'y anaimbag ti may papan iti daytabanag. Sige, Shalani. Sa anak mo't kidi nga agap apura. Ngamnam na maag. A positibo ti isungbat mo kanyak. Manon nga aldaw a pinalpaliw ka, Shalani. Kat, kasla adda pa kariribukam. Manang, Apay, adda ka di parikot mo? awan manang. Ngam pampanunutek laang dagiti inararamid tayo. Dagiti insay sayang kat tayo a plano tayo. Apay, agbababawi ka ka din? Manang,
Amok ti adda dita isip mo. Tauray siya. Agtukyad ti riknak iti daddo mga inaarami tayo. Gapot agbalbalin tayon adakas. Kan maysa, kaslaawan pagmamaayan dagiti araramidon tayo. Agparparnuay tayo lang iti gulo dito'y ili tayo. Kan isagsagmak tayo lang tibyak tayo. Ngam apay nga rod nagbayag ka iti grupo, manang. Gapot amok asaan akon ang makapanaw dito eh. Ngam sika, ubing kapay siyalani. Kat no addagon daway mo ang makalibas. Aramidam. Ngam, manang, napatagmatan kanyak ti grupo. Kan maysa, kasla saan akon ang makapanaw. Gaputa agayatak matan kini Edgar. Anya? Wan, manang Mirna. Kat day ta ti pakariribukak no dagduma. Adakan ka ti amin apangadang. Ngam ulitak manan. Di mo kumasayangan ti biyag mo. Tapno awan to ti pagbabawyam. Nabayag matan nga agayan ayat ta, Olive. Kaya't ko nga kalay sata ko man. Sigurado ka, Marshall? When Olive, sigurado iti dayta pangadan ko. Ngam, talaga ka di nga ay ayatan nak? Si Kamet, di santa ko nagbayag akastoy no di ka ay ayatan. Aman nga mino ni Shalani paylaang tilinaon day tapusom. Ay na, si kalaang tilinaon to'y pusok, Olive. Wen, inayat ko idi ni Shalani, ngam idi dayta. Ubing tayo pa idi. No pa'y napatag pailangan kanyak, dayta, ket kaskabsat. Alawanan, kung kunaklaan ka di, nagadun ti impagam. Kaslang amin pagduha-duhaan nakpailaang. Saan? Ay ayatan ka iti kastaunay. Katuan, paikalay sa akin ka, Marshall. Tangay agayan ayat kayo ka ni Shalani. Agkasar kayo nga rodan. Agpeso, Pangulo. Wan. Ngam ne. Di yung lipatan ti pagribangan nyo ti grupo nga oray agasawa kayo. Wan, Pangulo. Saan kayo amadanagan? Ad-adda alala ingak ti aggunay para iti grupo tayo. Gaputa adda ni Shalani nga inspirasyon ko. Ala. Nasaya at nga rodong kasta. Inton kanikadwa nga rodan ti panagkasaryo. Ira na tayo inton kabos tapno naranyag ti panagkasaryo. Agyamanak, Pangulo. Di kan makababawi siya, Lani. Nagpaikalay sa kan ni Edgar. Kat agasawa kayon. Wan, manang Mirna. Dahito iti tandaanam. Agtulnog ka iti amin nga ibaga ni Pangulo. Kan oray adan asawam, di yu liplipatan ti obligasyon nyo iti grupo tayo. Wan, manang. Ado pa'y dagiti plano da nga isayang kat tayo. Nagbaligi tayo. Gaputan narpuugan ti may sa agrupo amang kalkalaban kada tayo. Ngam agpagad tayo matita. Gapo iti inaramid tayo. Kan, gapo iti panangraot tayo iti maysa apasdak. Manang Mirna. Sapay kuma. Ta saan tayo ang maisagmak iti dayto nga aramidan tayo? Ado pa'y dagiti kayat da abalsan. Kat no saan da mabalas amin dagita at tao. Ado matirautan tayo. Gaputa day tala ang tiwagas. Tapno makaala tayo iti aramatan tayo. Banag, amang iton damat iti pagpaggadan tayo. Wan nga rod, manang Mirna. Kasla agbabawi ak anakikapang. Nga maawanan maaramitak. Gaputa addaak dito yan. Agbababawi ak. Gaputa itilikodan ti kinaragsak ti grupo.
Pasigmat gayam abalas ti adda iti kaunggan ti tunggal maysa. Banag apagkadkadak no daduma. Husto ka, Shalani. Ngam kas iti naibagak. No addaman ti gundaway mo nga aglibas. Aramidam. Ngam kasano ni Edgar? Yak mapanawan. Gaputa ay ayatek unay. Adakan kadaytan, Shalani. Ngam timbangam anaimbag ti panunot kan Riknam. Sikat ti ayan ti amin apangedang kunak manen. Anyan ti kastoy amapaspasamak. Ado umeten dagiti maipadpadamag a krimen. Wan garot manang. No saan apam mapatay. Panagtakaw. Ay. Ngamala. Saan adayta ti pagparikutam? Dayta salon at mukit day. Sapay kimotong kan. Ay. Normal laang daytoy, ading ko. Nay. Aguyag ka manag. Ay, normal lang daytoy. Ay na, maikat dayta no agtumarka iti agas. Ay, adumat dagiti tumtumarak. Wano, inumak abulbulong. Ngam talaga siguro abumakot akon. Kan maysa, nakasagana akon namatay. Agmay-maysa akmat laengan nga agbibiyag. Nalipatan na kon ti anak ko. Ay na, manang. Saan ka di aday tati kanayon nga da iti panunot mo? Tanya nga iti amom. Ang mga nusumang patumot laeng ti anak mo. Diya ko namnamaan day ta, Aurea. Hamangan paikit de. No nataya ko no agsuble ti anak ko. Nabayag mo tan sipod nagasawa ta Marshal, lakay. Ngam saan ta mo ta na maadaan iti anak? Wen nga rod. Ngam saan ta mapukawan iti namnama. Amang ano talaga nga awan pay. Sapay ko mga rod ta kasta. Wen bakit? Di ka madanagan. Maamakak ngamin. Amang ano lupusak. Si Kamit. Saan namin nakasta ti panunutan Sapay ko mga rod ta saan, lakay. Edgar, day talatan mangraraot iti kumpurmi apas Dr. Aramidan tayo. Kasapulan nga aramidan tayo daytoy. Gaputanas kan nga agsagana tayo anaimbag. Para iti sumaruno a plano tayo. Anya? Wen Shalani. Kandi kan mas daaw. Sigud mat nga aramidan tayo daytoy. Ngam kastoy kadilatan akanayon. Anya? Di ka man agsaw iti kasta. Ammo mon dagiti plano tayo nga aramidan. Isu adikan kumontra. Edgar. Diyak kayat amakangag iti anyaman a panagkontra, Shalani. Isu ano kayat mo anasaya at kaakanayon. Ikaamulatan day tabibig mo. Anyan. Oh, kasla na unag ti pampanunuta, Marshal. Ay, pampanunutak lang dagiti sangsangwan tayo aparikot ti ili. Bakit? Anya? Agduduma ti mapaspasaran ti ili tayo. Adda ka panagtakaw, panangpapatay. Ken adda dagiti grupo dagiti rebelde. Akayat dan ti sumuko ti gobyerno. Ha? Gapoy ti dayta. Malagip ko ni Shalani, ken dayjay nga ed. Mangnamnamak adumteng to ti aldaw. Asumuko damat iti gobyerno. Sapay ko mga rod, lakay. Nangro na itatamasakit ni Nana Luling. Kat ti panagsubli ni Shalani, ti tartarigagayan na. Nana, apay kastamot tan tilangayo. Ita kami lang asin marungkar. Kastamot gayam ti kasasaad yo.
Nakapsuot akon balasang ko. Ket panawon siguron. Tapno isublet ti bulod. Maasyanak unay kanina na loling, Nana Aurea. Nadagsan ti barukong ko iti ipupusay na. Kastama ti marikriknak balasang ko. Ngam pinalubusak. Gaputa makiitak akastaunay tirikat na. Makapaliday, Nana. Naliday anang ipulang iti biyag na. Tadi na pulos nakita ni Shalani. Ay, wingarot. Ay, no sa di no ngamin aya ti ayan ni Shalani. Ay, ipagarupay day di idana anatayang. Sapay ko matasaan akasta, Nana. Sapay ko matadala ang iti adayo a lugar. Kat agsublin to dito'y lugar tayo. Tapno mapat gantikid daw day dinanang na. Itatadwa tala ang tagtugtugaw dito'y sirok ti puon ti kayo. Adda kayat ko nga ibagakan ka, Edgar. Anya dayta. Ang mga no di mo nadlaw. Gaputa makumikom kayo kadagiti kakadwa. Ngam patsik amaragsakan ka iti maamuam. Anya ngamin dayta aya. Ibaga mo na. Edgar, masikuga kon. Anya? Itatadwa tala ang nagtugtugaw dito'y sirok ti puon ti kayo. Adda kayat ko nga ibagakan ka, Edgar. Anya ka di dayta. Ang mga no di mo nadlaw. Gaputa makumikom kayo kadagiti kakadwa. Ngam patsik amaragsakan ka iti maamuam. Anya ngamin aya dayta. Ibaga mo na. Edgar, masikuga kon. Anya? Apay, saan ka kadian naragsak? Saan mabalin nga agsikog ka, Shalani? Kasanong dagiti responsibilidad mo iti grupo no masikog ka? Anya? Tilatan pagsayaatan ti grupo ti pampanunutan? Imbes ada kami kumanga aginam? Edgar, agasawa ta. Iso anormal laang amaadaan ta iti anak. Uy, anyan ti kastoy. Uray saan ta kumangamin amaadaan iti anak. Anya? Adaken kanan niya ti pilyam, Edgar. No ti grupo, uwan no ti anak yo. Pangulo, Adaken ka amin na pangadang. Saan da ka adiktaran? Karabangam ti mangadang. no isakripisyok ti grupo. Saan ko pa'y anabalas dagiti kayat ko abalsan, Pangulo? Ngam no isakripisyok mo ti putot ko. Amangan numapukaw ko nga agraman ni Shalani. Mabalin mo ta pilyam idadwa? Ngam nasken nga aramidam ti pagrabangam iti grupo. Wan, Pangulo. Panunutak ana imbag. Noan niya tinasaya at nga aramidak. Talaga siguro asaan tan amaadaan iti anak, Marshal.
Awan maaramidan ta, no kastaman bilang. Tinapateg, ket agin inayat ta, kan naragsak ta nga agasawa. Agyaman naklakay. Gapu ta maawatam ti sitwasyon ta. Ay ayaten ka unay, Olive. Ket no man saan ta amadaan iti anak, aklunen ta day ta asipupuso. Wan lakay. Ngam sapay ko ma. Tamaparaburan tamatlaang iti anak. Uray may salaang. Ala bakit? Mapana ko niti trabaho. Kan agan anat ka matiti trabaho, ha? Edgar, sabali tirik na kita. Nasakit ti sikat ko. Gapo siguro iti sikog mo. Pangaasim ta di ka kumapumampanaw. Kasapulan ka ita. Talaga ang sabali tirik na. Adu ti aramiden mi ita. Adu ti imbilin ni Pangulo. Ngam, Edgar, ang mga nagpas nga yakon. Iso di ka kumapumampanaw. Ay, Anay ko, talaga nagsakitan ti tiyan ko. ala, ni Manang Mir na pailaan ti makamukan ka. Rumwar kanin kada Pangulo. Nagrigat gayam tagpas ngay. Buwis buhay ako nada. Lalaki ti anak mo. Nagdaar nga ubing. Ne, apay ngagsangit ka, Shalani. Makapadakas kan kadayta. Anyan ni Edgar. Talaga pinanawan naklata kat linapnakmat. Imbagakan ko na nga mga nagpas ngay akon. Di naklatayin kan kano. Amo matan, Shalani. Sabali ti lubong tayo ditoy. Iso adi ka unay mangnamnama ka ni Edgar. Kasanon ti biyag mi no kastoy ka na yun, manan. Panunutan na kumamat amaysan nga ama. At pagbalansyan na kumamat ni oras na. Di ka madanagan. Adaak lang ditoy. Di ka baybayan. Lalaki ti putot ko, Pangulo. Natar nga ubing. Juan Edgar. Ngam amumatan. Ado ti trabaho tayo. Ado tinasken nga asikasuan tayo. Kat na daubing amangan isulatan ti pangipayan ni Shalani ti atensyon na. Pangulo. Ulitek tinibagak idikan ka, Edgar. Agpili ka. Ti grupo, wano ti putot mo. Nakapagdesisyon akon, Pangulo. Kat ti grupo tayo ti piliak. Nakasagana akon amang isakripisyo iti putot ko. Agrugwat kan Shalani. Rumot tayo, kat itugot tayo ti maladaga. Anya, Agtungpal ka iti biling ko, Shalani. No di mo kayat ti madaksan. ngam nakapsutak pa lang ang Edgar. Amumit akaan anak ko. Ngam apay aparwaran na kami. Kandakas amaanginan ti ubing. Saan abale, taglugan tayo iti kabalyo. Diyak kabailan. Nakapsutak pa lang ang. Basta, noon niya ti bilin ni Pangulo. Iso ti masurot. Anya, Napintas da ito yung establishmento. Sigurado nga adun to ti tao nga umay dito eh. Wan Pangulo, sigurado nga adu ti customer iti daytoy. Apag iso, pumarbangonan. Amangan no madamdamalang. Adan umaya tao dito eh. Sige, agtignay kayo ni Edgar. saan kayo amawatan, Edgar? Pangulo, anya ti aramiden tayo dito eh. Shalani, pakawanan na kami. Ngamnaskan nga ibatim ti anak mo dito eh. Anya, Na iti alugar tinapilik apang ibat dyan. Ta sigurado nga da makakita. Kat alaan da ti ubing. Naskan nga ibatim ti anak mo. Tano da awir mo. Di mo maaramid ti responsibilidad mo iti grupo. saan? Saan amabalin nga ibatik dito ti anak ko?
Nasaysaya at lang nagbati kami adwa ditoy. Kat pumanaw akon iti grupo. Saan ang mabalin? Ala, iyag mo ti ubing, kat ibati tayo nito eh. Saan? Putoy. Saan ang mambalin? Umay ka siya, Lani. Ang mga nuad na makakita kada tayo dito eh. Saan ka? Ipatanag. Subliyak ti anak ko. Ayop kayo! Ayop kayo, amin! Agkalma ka kuma. Ayop ka, Edgar. Awanan puso ka nga, ma. Sapay kumatagit karo kayon to'y gempierno. Agtal na ka siya, Lani. Di mo ngamin maawatan. Talaga, adak maawatan ti kinadakot yu amin. Impagarup ko no nasayat kayo at tao. Ngam saan mat gayam. Satanas kayo amin. Pustuletan. Siya, Lani. Ilunlunod kayo amin. Sapay lako matadumtang ti aldaw. Kat agpulo kayo amin. Triplento ti rigat ang malakamyo. Ikaroyo tinaramig yo kada kami iti anak ko. Gusto ko nakmat siya, Lani. Ilunlunod ko, Edgar! Di na kanto pagtalnaon ti konsensyam. Balsan ka, Edgar! Balsan ka! Ay, Shalani. Shalani, huston. Agkalma ka na. Umay ka na. Tapno makainan ka. Nasaysaya at kumalangan no pinatay dan. Ngamtinsi na da kanyag ti anak ko. Makipagreknaakan ka. Adin ko. Di mawatan dagiti kakadwamanan. Siyang tinagregregat sipod sikog ko ti anak ko. Sayta, imbati da lang iti igid ti kalsada. Dakas na! Dumteng to ti aldaw nga ikaro dati inaramid na. Ikararag talaangan. Asapay lako. Taad da makaala iti anak mo. Kat padakkalendaan na imbag. Kat dumteng to ti aldaw nga agkita kayon tumitlaan iti anak mo. Awan umasping iti kinadakas ni Edgar nga ama. No amok lakuma sa anak-anak ki asawa kan kuana. Shalani. Dumtang to ti aldaw. Balsak ni Edgar. Maimay-mayang ka, Edgar. Amok ti pampanunutan. Manang Mirna. Apay ngamin abasta nagdesisyon kalatan. Nagpanunot ka kumapay anaimbag. Sakbay nga insayang katyo ti plano yo. Kinapuno na, Manang. Makonsensya ak. Kan masyanak unay kan ni siya, Lani. Kasla mapukpukawan ti limbong ti panunot na. Saan ngamin akas karina ti inaramid yo? No imbagam kumakanyak, tinulungan kayo. Nasaysaya at kumalaangan no inlibas mo ti aginam. Manang. Ngam awanan. Naladawan ti amin. Saan tayo nga amo no kasanon ti anak yo? Dakkala pagyamanan tayo no adda nangalakan kwa na. Kasanong ngayon awan? Konsensyam dayta ititong palbiag mo, Edgar. Marshal, panagkunakat da ito yung kisumbat ti tarigagay tamaadaan iti anak. Ngem burburo tiyapay laan kanyak. No asino ti akin anak iti dayta. Ken no apay nga imbati da iti building a pagpapaayam. Ado ti posible a rason iti dayta, Marshal. Amang ano saan da akabailan at taripatun da ito nga ubin. Iso nga imbati da. Wano, amang ano pinanawan ti akin anak. Wano, anak ti agbala. Anya? Taripatuan ta dahi nga ubing, Marshal. Kat iso ti ibilang ta apudpud no nga anak ta. When Olive,
Ipaay taken kwa na ti bara ti pamatag tinaganak. Ana ipaidam ken kwa na. Shalani, Di nakasarsarita, Edgar. pangaasim ko masyalani. Agsarita ta ko may tinalapat. Tumukno sa dilangit ti gurakan ka. Diyak ang munoan niya ti pangyarigakan ka. No maipapan iti napasamak. Nagtungpalak lang iti bilin. Apay, awan ka di ti bukod mo apanunot. No imbagadang aramidam latan, nga uray adda masakitan. Biyag ti putot mo tinakataya, Edgar. Ngam inaramid mo lata para iti grupo. Ayop ka. Shalani, Imbilang kamatan anatay. Awan ti naamok nga Edgar. Ken awan ti inayat ko nga Edgar. Agbababawi ak iti isusurot ko ken ka. Numabalin la kuma amay subli ti amin. sige, Shalani. Denggak amin nga ibagam. Ngam sapay kuma. Tadumtang tuti aldaw ang maawatam mat. Ti kayat ko nga ipakaawat kan ka. Diyos ko. Idala ako mamangakan ka. Gaputa nakalipat ak. Kapoy tiragsak dito'y lubong. Ngam pagawanan na kumahiti naramid ko. Sapay kumata nakalasat ti anak ko. Dawata ka sapay kuma. Ada mangipatagkan ko na. Kastamat adawata. Asapay kumata makarwar kami ti daytoy a lugar. Katag subli kami iti lawag. Shalani, Ada kagayam dita, manang. Wen, kat nakitak ti panagsangsangit mo. Mawatan ka. Kan mariknak ti dagan sa mo. Kasla mapukaw ko ti limbang ti panunot ko. Kaya't kon ti pumanaw dito eh. Gaputan umakit-kitak da Edgar kan dagiti kakadwa. Ad-adda marubruban ti sakit tinakam ko kan kuana. Ala, dumngag ka na imbag, Shalani. Adda na panunot ko awagas. Tapno makalibas ta ditoy. Ay na, makapayat ka talaga, anak ko. Nene, si kalang mati makayayam kini baby. Anya? Ipasublat mo mat kanyak Katuan dua ta makiayayam kan kwa na. Nene, nagkatawa kit din. Talaga naragsak Kasla maawatan na ti bagbaga ka. Talaga amaray awak kan ka, baby. Narnakanan dagiti kakadwa, Shalani. Daytoyan ti guntaway. Tapno makalibas ta. Nga manang, ang mga numaisagmak ta iti aramidan ta. Sapay kumata saan. Manang, Ala, sagay sata iti awitan apaltog. Kat no kasapulan ang makilaban ta. Aramidan ta. Iaplikar mo dagiti insursurumikan ka. sige, manang. Sige, agawaam, Shalani. Sabi mo, di ba ninyo? Manang Mirna, napuutan dati ipapanaw ta. Agawaam, Shalani. Pumanaw kan. Narnakanan dagiti kakadwa, Shalani. Dayto yung tiguntaway. Tapno makalibas ta. Nga manang, ang mga numaisagmak ta iti aramidan ta. Sapay kumata saan. Manang, Ala, sagay sata iti awitan apaltog. Kat no kasapulan alumaban ta, aramidan ta. Iaplikar mo dagiti insursurumikan ka. sige manang. Sige, agawaam, Shalani. Sa dino ti baba ninyo? Manang,
Napuutan dati ipapanutan. Agawaam, Shalani. Pumanokan. Agawaam. Naman, Agawaam. Panawan nak dito yan. talaga di agsardeng amang kamkamat kada kami. Just kiti kastoy. Napuutan dati ipapana umi. Agsubli kayo. Hindi yung kaya tibay sagbak. Jak iday kaskaso. Basta agtarayak lata. Shalani! Di mo idaikan ka, no, Shalani. Basta partakam ti agdaray. Talaga gaya ka saan kayong agsardeng, ha? Shalani, pumanokan. Diyos ko, napuntaan ni Manang Mirna. Partakag tagtaray. Sapay pigsanan tagtudo. Tumarayak lata. Ikagumak ti makalibas. Pakawanan na kumano di kan matulungan Manang Mirna. Shalani! Patayin ka lang, Nusikamot lang timang isagmak kada kami! Anay, napuntaan ti abagak. Tumarayak lata. Agsaya-sayan ti daray ti abagak. Kat maulaw. Apag iso, ada akong dito'y karayan. Tumpuakak dito'yan. Nasaysayang atin aditoyak kamatay. Ngam ti matayak iti ima ni Edgar. Awanan ni Manang Mirna, Pangulo. Talaga kasta. Ammo damat ngamin ti pagalagadan tayo. Ngam apay a pinanggap da pay lang taglibas. Pangulo. Sana mapalin na palubusan tayo ida. Kasanon no iso da mismo ti mangisagmak kada tayo. Maawatan kayo, Pangulo. Kasano ti bangkay ni Mirna? Itabon tayo latan. Tadamat nakakaduan tayo nga orekas kasano. Dakkelmet ti naitulong na iti grupo. Wan, Pangulo. Kat ni Shalani, sigurado ka anaparmak mo? Wan, Pangulo. Saanan ang makalasat dayjay? Gaputa pinagsasarunok tinang paltog. Ijay timpo kan na. Sa di nung matatayan ko. Di akon malagip ti simaron o napasama kanya. Tilaang panang paltog de Edgar ti malagip ko. Ganti pa nagbatay ko hindi kayo. Malamin ako, Nay. Nakapsutan. Gapot ang adon at tidara nagsayasay dito'y abaga. Diyos ko, nukan ibusan akong da ito'y. Dawatak, di pa makawan mo kada kami. Da kami kinimanang Mirna. Kat awatan na kami kung iti pagaliyaw. Kat sika ko man di makamoy di anak ko. No si Bibi Apay. Kastaman kaninanang ko. Oh, apay anarabian ka nagawid. Pasensya ka na, Olive. At dahin tulod mi iji pagagasan. Ha? Asino? Kadwayo iti serbisyo? Saan? Am-amom ti impan mi ijay. Asino, Marshal? Ni Shalani. Ha? Impan mi iji ospital. Apay so? No kasta, si bibiyag pay ni Shalani? Ngam, apay nga impanyo iti ospital. Jak amon anya ti husto na pasamak yan ko na. Nakita lang dagiti mangalap ijay igit ti baybay. Nga awang puot na. Kaya nadasugat na. Diyos ko, anya nga ta tinapasamak iti gayem ta. Nagkidaw da iti tulong kadagiti kapulisan. Ket da kami tinagresponde. Intulod mi iti pagagasan. Madamamot ti investigasyon. May papan iti da iti akaso. Diyos ko, sapay ko matamagasan ti gayem ta. Kat maamuan tanoan niya ti pudno a napasamak kan kwa na. Edgar, apay analiday ka? Pangulo. Maritnak ti iliw ko kan ni Shalani.
kan iti putot ko. Anya, Itala ang ama amiris ko. Anapatagdagayam kanyak. Ita, anapukaw kun ida. anya, Un Pangulo. Jakon kabaalan ti singir ti konsensyak. Gapo, iti dinudursok apangedeng ko. Imbati tayo ti putot ko iti igi ti kalsada. Kansyak amis mo tinangpatay iti babae nga inayayat ko. Dakasak, Pangulo. Ah. Dakasak. Edgar, Kasla mapukaw ko ti limbong ti panunot ko. Gapo iti inaramit ko. Agbababawi ak. So ano mabalin? Sumuko tayo langan. Kat mga barwanan tayo. anya, agbala ka din, Edgar. No aramidon tayo ti kasta. Insagmak tayon ti bagbagi tayo. Nasaysaya atin, Pangulo. Ngam ti agnanayon nga aglamlamang tayo. Kunam lang na ita, gapoy ti kapapanunot mo kan isyalani. Oh, Ngam agmawmaw to na ita. Kat agsubli ti ragtam nga agserbi iti grupo. Kumusta, Marshal? Anya ti damag may papan ka ni Shalani? Awan pa'y. Gaputa saan pa'y ang makasarita na imbag ni Shalani. Anya? Napukaw na ti limbong ti panunot na? Saan mat? Natroma laeng. Ngam sigun iti doktor. Agsublin to matlang iti sigod. Ket base iti inisyal nga investigasyon. Nakiranget ni Shalani. Gaputada nakita mi apaltog. Iti abay ti nakasarakan mi kankwana. Diyos ko. Anya da ito yan alapasamak iti gahiyam ta. Patsak analaos arigat tinalakaman na. Ngam pagyamanan tayo langan. Tas ibibiyag ni Shalani. Ket nagsublin dito'y lugar tayo. Agyaman na. Gaputa si bibiyakak pa'y. Wan Shalani. Ket pagyamanan mi unay ti panakitinulong mo kada kami. Tapno mabibiit amarpuog ti grupo anak ikapangam. Wan Marshal. Gaputa kayat kung agi karuda iti nagpasolanda. Awan umasping iti kinadakastaan. Shalani. Ado abiyag tinadadakal kapo kadakwatan. Ado ti biktimata. Iso adakal unay tiragsak ko. Gaputa na tiliw tamat lang. Kat agpapada kami nga agpulo iti pagbalutan. Di kagdanag. Saan kang agbayag dito'y pagbalutan? Gaputa biktima ka laeng. Rumwar kanto iti mabiit. Ket mga barwanan ka. Nana Aurea, agsagana kayo. Mapantay sa rongkaran ni Shalani iji pagbaludan. Anyan ti kastoy. Nagsubli nga agpaiso ti kaanak kag. Ngamiti mo't pagbaludan, tinagtungpalan na. Uwan nga rod, Nana. Ngam ti pagyamanan tayo. Si bibiyag iti panagsubli na. Sa bagay, gusto ka, balasang ko. Sayang lang. Gaputaawanan day di Nana Loling. Kat saan dan ang nagkita pa'y. Uwan nga rod, balasang ko. Nga mala, awan maaramidan tayo. Tinapatag, si bibiyag ni Shalani. Awan ti dakas, anapasamak kan kuhana. Agyaman ako unay. Gapo iti sa sarong karyo kanyak, Auntie Aurea. Ay. Olive. Ay, Diyos ko. Agyaman ako, nay. Gaputa si bibiyag ka, balasang ko. Wan, Auntie. Si bibiyakak. Kadak ka na pagyamanak. Gaputa da Marshal tinangispal kanyak. Dakal unay ti panagyaman ko. Gaputa oray dito ipagbalutan tinagtungpanak. Nasirayak manan tilawag. Saan mi ngayon pagarup akastigayam tinagbanagam Shalani? Ngam sa nabali, tinapatag kat tiagdama. Wan Olive.
Ni nanang, apay adiyo kadto. Shalani, di ka kumamakmaklaat. Nga nabayagan na pimusa iti inam. Anya, Wan Shalani. Katamong ka di. Uray iti maudi nga angas na. Ti panagsublim ti ururayan na. Ngam napaay. Ngam imbilin na ano agsubli ka. Ibagami kanukan ka nga ipatpatag na kaunan. awan umasping iti kinadakas ko. Gapot na jak dimngag kaninanang ko. Kan ado dagiti rinaut mi. Ado tinaysagmak kapo iti pinarnoy mi agulo. Aging gana at na anak iti anak. Ngam sumagmamano lang aldaw ti panagkatuwa mi. Kapot na imbati mi iti igit ti kalsada. Katsipod ini. Awanan damag ko kan kuana. Anya. Wan Olive. Ante Aurea. Ngamjak nagayatan dayta. Kat dayta ti makagapo no apay ang naglibas kami kinimanang Mirna. Ngamdak sanggasat na napaltugan. Ingkang kumaak ti naglibas. Gaputa kayat kung agparang iti otoridad. Tapno maikaro mi kadagiti kakadwak ti nagbasulan mi. Kat sa anak mata na pa ay. Iso nga oray mabaludak iti tong palbiag ko. Gaputawan matlangan nagmamaayan ti biag ko. Kan kang runaan ti amin. Inikak iti sakit tinakam ni nanang. Pimusay gaya man, ajak man lang nakapagkitaw iti pamakawan kan kuana. Kan kastamat nga inya dayo na kanya, ti patpatag ko unay nga anak ko. Napagsusurot ko dagiti pasamak, Marshal. Sa anak nga agbidot. Ni baby tidak nakamatan ni Shalani nga anak na. Wan nga rod, Olive. Anyan apan nakairanranana? Naimbag unay tinamarswa. Gaputa data ti nakakita. Kat saan ta nabaybayan ti ubing. Ngam maliday anak unay. Gaputa ti amo ni Shalani kat natayon ti anak na. Sana bale. Ipudnutan to ti amin kan kuana. Ngam saan pa'y nga ita. Urayan ta ang mawayawayaan iti pagbaludan. Ngam mawayawayaan pa'y nga ta, Marshal. Wen, Olive. Gaputa may sala nga biktima. Iso apat check asaan nga agbayag iti pagbaludan. Edgar. Pangulo. Nasaya at mata nagkikita tayo manan. Si bibiyag ka, Shalani. Wan. Ipagarupyo siguro anatayak. Ngam nagbidtot kayo. Agkikita tayo pa'y lang dito'y pagbalutan. Shalani. Agikaro tayon iti adoan nagbasulan tayo. Ngam nagasgas sa takpay lang. Gaputan na waya-waya anak. Shalani. Agikaro kayo matan iti adoan nagbasbasulan nyo. Kat pulos adi yun tun masublian ti aramid nyo. Gaputa agpulo kayon dito'y pagbalutan. Shalani. Pakawanan na ko, mahal, Shalani. Sakbay nga agkidaw ka iti pamakawan kanyak. Agkidaw ka pa iti pamakawan iti namarswa. Gaputa iso ti kang runaan ang nakabasulang. Nawayawayaanan ni Shalani, Marshal. Panawan matan, tapno ipudnuta ti amin kankwan, ha? Wen, Olive. Gaputa saan ang mabalin nga ipaidam taken kuana ti anak na. Ngam, kasano no ipanaw na ti anak na? Sigurado akailiw kunto ni baby. Kasarita ta na yung bag ni Shalani. Kidawon ta, adi nayad adayo ni baby, no mabalin. Sapay ko mga rod takasta. Tapno saan amayadayo kadata ni baby.
Da kayo gayam tinagkatuluyan, Marshall. Olive. Uwan Shalani. Kat pakawanan na kami kuma. Awan tirong ba nga ikidawan nyo iti pamakawan. Gaputa talaga da kayo tinaituding iti tunggal maysa. Ay, makarit na aklaang iti liday. Gapo iti panang dadail ko iti biyak ko. No kumadim nga kada kayo. Saan ko maakastoy tinagbalinan ti biyak ko. Rugyam ti mga barwanan, Shalani. Ngam kaslaawanan ganas ko nga agbyag. Gaputas sisyak laangan tinabati. Awanan day dinanang. Kanaawan matan ti anak ko. Saan ka ngagmaymaysa, Shalani? Adda kami agagayem mo. Ken adda ti anak mo. Anak ko. Kunong. Uwan Shalani. Kinapudno na. Da kami tinakaalakan ni baby iti nangibatyan nyo kan kuana. Pinadakkel mi. Kan imbilang mi apudpudno nga anak mi. Diyos ko. Anyan anak sayaat ka. Gaputa di mo binaybayan ni anak ko. Katda kayo pa'y agagayim ko tinang padakkel kan kuana. Uwan Shalani. Nga pangasim ta di mo kumayadayo ni baby kada kami. Napatagan kada kami. Kadyak kabailan no iyadayong pay. Di kay madanakan. Gaputadyak alaan ni baby. Gaputadyak matla kabailan na padakkelan na siya. Kan kayat ko pa'y abiro kan tibagik. Tila ang kidawak. Di ko mabaybayan. Umadayuak. Kat mga barwanan ak. Agsubli ak to, inton mapasaya at kontibiyag ko. Kat tumulong ak para kini baby, nga anak tayo. Nanang, adda ak dito'y ayan ti sa kaanan ti tanang mo. Pagawanan na ko may tinararamid ko. Dakkel ti babawig. No kumadim nga kada kayo. Saan kumakastoy tinagbanagag? Dinudursok apangadang. Dayta tinangitunda kanya itinakaisang magag. Amok analiday kayo anang ipulang itibiyagyo nga po kanya. Ngam sana bane. Gapot ang mga barwanan na. Kat pasaya at tibiyag ko. Kat dagitibili nyo tagbalin agiyakan niya. Ala, Huston. Huston, Shalani kanakan. Pumanaw tan, dito'y sementeryo. Gaputa patsyag adi nakakayat akit kitaan ti inam ngagsangsangay. Di mon panunutan ti naglabas. Tinapatag. Ti adal, anagsaw mo, gapo iti kapadasan.